Unidade Emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares, Eldegar Martins, husu governu atu aprova Lei Bom Samaritano. Lei Bom Samaritano tenke iha para proteje ema ida ne'ebé iha devér atu ajuda ema sira ne'ebé monu, no ajuda mós médiku sira iha emerjénsia tanba haree ba situasaun iha fulan ikus ne'e iha kazu atakasaun fuan barak. Ne'ebé tempu ona atu ko'alia ba malu, liuliu polítiku sira tenke halo Lei Bom Samaritano ne'e, hodi autoriza ema profisionál sira, ema sira ne'ebé hatene ROSMAR, bele fó treinu ema hotu, tantu família ou ema seluk. Maka ita bele ajuda. Ita mós hakarak apelu katak be ba ita-nia be governu polítiku sira, liuliu governu, atu tempu ona atu aprova lei ida ema bolu dehan Lei Bom Samaritano. Lei Bom Samaritano tenke iha atu halo saida para proteje ita hotu, ema hotu-hotu ne'ebé iha hanoin di'ak atu ajuda ema sira ne'ebé monu. Ita iha hanesan ema sira ne'ebé ami ema médiku servisu emerjénsia, ami espesialista servisu emerjénsia. Ita haree situasaun iha fulan rua ikus ne'e, ita haree akontese ona kazu rua. Ida, kazu ida señora ida monu bainhira joga badminton, derrepente monu, atakasaun fuan, monu, depois be ema ida, ema la hatene atu ajuda oinsá. Ida fali señora ida ne'e monu iha Timor Flag, monu tiha, ema hotu nonton de'it. Hanoin tempu ona, ita aboka, ita ko'alia ba malu, liuliu ita-nia polítiku sira, halo lei, tenke halo lei de bom samaritano. No autoriza ema sira ne'ebé profisionál, ema sira ne'ebé hatene treinu atu primeiru sokorru, atu bele treinu ema hotu-hotu para ajuda. Ne'e la'ós ba ajuda ema sira ne'ebé liu tiha ona. Se ajuda ita-nia an rasik, bainhira ema sira treinu hatene, ajuda ita-nia an rasik, ajuda ita, ajuda ita-nia família, no ajuda ema hotu-hotu. Tempu ona ita foku mós ba kuidadu emerjénsia iha ita-nia rai. Para loron ruma ema ruma monu karik, lei ne'e proteje, kuandu ajuda, lei ne'e proteje. Hanoin be. Xefe Unidade Emerjénsia ne'e mós apela ba komunidade sira atu hahú ona aprende halo primeiru sokorru ba família sira iha uma, tanba ema barak mak agora monu iha uma, lori mai emerjénsia la konsege salva vida. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.